Dipholang royalong karbiatum ke kepang thir dunlok bonta halapu hongpen kewang ke bekecha soatum ke pater dunlok. Kanilin suritroxira pharohinira thongkep pen bangpliatum raikom sai kheri deng kachingnang. Richard tok behin pen sangpi there teron pila pen kritika langne piatuma phan kirap pipa jirdam. KAL Adap Abirta long pen ilisami mirin hansepi pini birtang ton pen arju panikta. KAL ahempi Dipu rongsopi Dipu Municipal Board angkang anparta Dipu rongsopi ke krongput Dipu alang royalong kai kita Kipang Tirchen Verji Apanpu Matasi, KAL Autonomous Council, Dipu Municipal Board, Greater Dipu Bazar Committee, Rachari Asong, District Administration Anparta, Pregjam Hampang Asongatum, Apong Kipang Tirasai, Dengponsi, Pangtir Ponlo. Bonta, KAL Kipang Tir Atum Tong, Ki Unma, Mate, Kipater, Kipasa Uratum Tong, Ki Unma Asonsi, Nonapor, Nang Mandetlu. Hongpen kewang kebe kichia soatum kachiplang chingbai thurong asonsi theklong. Ladakh Dipu Municipal Board lapen Greater Dipu Bazar Committee atum do bonta alang litum aphan lang plotsi treni phai kripli anerlo tet apor akiter mate garbage ihum a auto truck bearing registration number AS098 C1485 pen 1C Latika Cinema Hall athing nolong kido Iron Bridge alang royalong si bun keter kewar. Tangte lang ikta KAL arara tu bangso mohon. Labangso auto truck ke parting abang Nasir Udin lapen truck along lebar kidun abang aning hang tik bun ke ter di phua hiti aroy along si kewan. Labangso mohor ke long pen rang tia bitong atung ingthum don si gari ka te warvek abang phula pen bun ke ter ari pen ke warvek abang phophan rita lipsi karju pedoponlo. Lapen lapuson mo ke wang jilangani ke claim ple deji aphan Than pari ponlo. Lapen kewar tang abun kedo anta pachi humpon thuetlo. Lasi nona por labangso abirta Dipu Municipal Board lapen Greater Dipu Bazar Committee atum ke theklong pen lahai akichia sotuma phan kangsai pesodak ji mate langding ji neke aporsi ke thanpo. Driver hento nadane hento koise kot pelabi pisot mo koisu je yate olop jabor ase olop yate pelai dige na aro baki cartoon sutun plastic ase egita loi anim এইটোই আৰু আমি পেলালো সব তাতেই পেলাইছে আমি দেখাতো না সব পেলা নাই স্যার লৈ গৈছো হেও দেখিছো এটা ভুল হৈছে বলে নে ভাল কাম কৰিছে বুলি ভাবিছে বিয়া হৈছে স্যার বেয়া হৈছে News report longsora inki KAL long live. Kidamtang preniphai kripliarni ada porphai kep apor malom khatkhati police station angkang khatkhati SBI athengno towar pialong kiri kakura sai kideng hut honthe memi kani mate opium kinep dunlong SDPO kapin khat pona teng pen bangso towar pi ketarliba sai kideng hut ihum BR06 GF 6731 agaria long pen honthe memi plastic pen keper het kani long ponlo Bangso hut ke long pona kani kaddu kavelin trokra tokbor phaiwi ho nerkep anaphai long ponlo Bangso phi gari long kiri thua sai deng ponthusi puthot rakhi kedo atheng piarbo akreng ilinra gram pharuisira troxike rakhini an long ponthu Bangso kani ke wana long kachira abdunatum bangpi atuma phandrai kom sai khiatum pen nep ingnang ponlo Kachingnang chek bangpli atum lake khatkhati pia sangkang Kharia Bastia Mekar Kalitang Rajan Gurung Asopo Tarabir Gurung Manipur Imphal District Sekmai Pia Sangkang Kangla Tongbiya Mekar Kamal Dungana Asopo Sagar Dungana Artaningkaring Korahini Bihar State Darbhanga District Katiskalna Pia Sangkang Katiskalna Mekar Kalitang Bisnu Yadav Asopo Ganesh Yadav Artaningkan Thongkep Lapen Bihar Sitamarhi District Pachtaki Jaduarong Amekar Bhavan Singh Asopo Sunil Kumar Singh Ataningkan Thongke Pusi Pangthek Pon Bokajan Penananterang KAL long live Monit Kidu Kisung Alongle Jismet Akhi Adat Kavidet Atumaphan Kisung Kasiksak Aporohu Tangka Asap Sovetle Kirab Long Ponte Aning Karong Lapen Aning Kang Samduvek
Lason si lakhain ko retrok Dwarbaguri constituency Deithor police station ke parlo Lokhiram tok biarong amekar Rupsing teron achor basapi rong pharpi lapen basa terang arong amekar There teron pi artaning kan pharoi sira plikebra pho Kipling asar pi latumbang hini aphan Karbiang Autonomous Council Education EM in charge Richard Tokbi ahin pen patumi preni phai kreplir ni kerap pi pajerdam Deithor Local Committee President Daniel Rongpi Secretary Ajit Teron Deithor Ward Commissioner Sekari Terang Social Worker Chandro Hanse Prodep Terang atum pen bin khap ponsi bangso kerap ke pajerdam Kritika teron pi hong hap hongru akeso doko ajok alang school ke charlia nat aning re pik sedami school ahem paledam un edep titiklo lason si kritika teron pi pen api apo atum ke dam tang pai pai chikloni phaing kor ke thom thelangani birta chatai long education in charge em Richard tok be phan kerap johanglo lapen em Richard tok bi birta long si kerap pajerdamlo lapen non puthot kritika api apo kachuning ria teng pen puthot Preya chikloni phai kreplir ni kritika teron pi api apo aphan kerap pajir ponthulo laki dokan kachubi dunji aphan pusi kerap dam lapen lason thak thak si kedam tangani artaning kan pharoi sira likebra pho arta ke ongasar pi sangpi there teron pi aphan education em Richard Tokbi ahin pen kerap kachu hanga birta achatai long an chipaklang ponlo Lason si education em Richard Tokbi birta arjulong si latuma phansi tame kera pipa jerponlo lasi ahema sora tumpen ke em Richard Tokbi aphan ke arnamle peraptun bernang pusi arnama thengno ahirjume hangpidun Pini tum dak Deithor angkang Lokhiram Tokbi arong ni tum dak sar Rupsing hem ni tum nang humri athegelalo chuke damtang por sitame ituma musu kritika Alangli keso depen dawai mubaka farman pu itum kaching honnai Dwarbaguri local MSC mate education EM Karbiang Autonomous Council Sir Richard Tokbi alangli chuke damtang portani tum han pin khatsi dawai imubaka farmani tum dak nang pale longlo lapen puthot dak kritika asar pisar bra alangi tum na chuning ridun ateng pen pini nitumako ituma asar education em Sir Richard Tokbi alangli nitum phan pin khat pen pini ladak nang ke humri athege la helo mane alang tum na chuning ridun dukan ke chubi ji aphan pu akirap na cho hang dun pen sini tum dak pini nang palilong News report Karbiang Long Live Keep hygiene, go green, puathe PN Ponsi. KSA Bokajan College Unit Atum Pen, Chepatru Piponsi, Bokajan Angkangarlo, Karkok Karpek Pen, Kipang Tirasai, Kedeng Pong. Lason si, Patumi Preni Pai Krepliarni, Bokajan College KSA Unit Atum Pen, Chepatru Piponsi, Bokajan College Campus along Adap Pioneer Cap Apor Malom Pen, Cleanliness Drive Mate, Karkok Karpek, Kipang Tir Ajame, Kiklempon. Bangsolong ke Japon jinong hi maipu KSA Bokajan College Unit Rosanika rong pipi chunbang KSA Bokajan College Unit Kabon Mili rong pipi VP KSA BCU Longsar Timong Finance Secretary lapen Prekjam KSA Bokajan College Unit along arpu ke doatum Chilang Petpen Bokajan College Campus arlu kepang thirasai kepachun pon Bangsolong kachitongdun Raju Ingleng President KSA BDC Desoy Teron Secretary KSA BDC Sarmen Tiso VP KSA BDC Atumpen Chitong Dunsi RD Pidunlo Lapen Kijutsi KSA BDC Abitung Atumpen Kepachun Pon Tekapot Kachuro Pajir Tekanglo Balipathar Pen Prozen Terang Karbiang Long Live Pinya Adap Abirta ke Lapansi Kangton Poniklo